Үтүө күнүнэн эһиги YouTube каналыгар Сунтаар телевидениетин кэпсэтиэххэ биэриини көрөҕүт. Бу кэпсэтиигэ биһиги сытыытык турар сыана үрдээһинин туһунан кэпсэтиэхпит. Сорохтор этэллэринэн аһа таҥаһа суох тоҕуһону сыллардааҕы кризискэ төннөн эрэбит дииллэр. Оттон сорохтор төттөрүтүн дэлэй көҥүл олох кэлиэҕэ дииллэр. Дьон санаатын истиэҕиҥ. Маҕаһыыннар кыһын үрдээбитин көрдүм отой. Баралар үрдээбит. Бу холобура кола мэһэк алтон этэ. Били мэһэк икки мэһэк он буолбут. Хорох маҕаһыннарга өссө Сорох маҕаһыннарга ыһыналлара сирдээбит буолу. Ыананыр үрдээбит хаакар бурдугун уох аҕалаллар олор үчүгэй буола этэ. Ээ бурдук үрдээбит аа. Отон уох баттуон хаакарын бурдун бүппүт. Таманы булаанан ханна да тиийбэппит хамна сүрдүүрэ олтар. Сахара уһунукку этэ онтон 125 уонна соктарга газировка. Кыра-кыралаан үрдүүр буолаах. Улахан хуох, минута билигин килиэппинэн да барабын. Килиэп күрдүүрүк. Туох улахан дьоннор хайыыллар хитер отой үрдээтэҕинэ отой куһаҕан буолара буолуо иннииллэр. Продуктабыт бүтэн инне паатык эдэйэрбит буола дииллэр. Аһары үрдээбэтэ буоллар бэрт буолуо этэ буолла. Инник аҕыйах бырыһыан үрдээбитэ син ничего буолла. Туонна бюджет бу радио иһиттэххэ бюджет хамнаһа эмиэ көрөрдүүр диэбиттэрэ, онон син биир сыана син биир тэннэһэрэ буолуо. Бу курдук дьон санаата араас, ол эрээри үгүстэрэ сыана лаппа үрдээбитин бэлиэтииллэр. Бу туохтан төрүөттээҕий? Атыы-эргиэн киинигэр уларыйыылар ханна тиэрдиэхтэрэй? Дойду экономикатын көрө-истэ билэ сылдьар уопуттаах урбаанньыт Надежда Львовалыын кэпсэтэбит. Надежда Львова корона маҕаһыыннарын ситимин хаһаайката буолар. Кини бу бизнес эйгэтигэр үлэлээбитэ хас эмэ сыл буолла. Ол курдук кинилэр эһиил 20 сыллаах үбүлүөйдэрин көрсөллөр. Ото дьэ Надежда билигин үлэ-хамнас хайдах барарый уонна эһиги тэрилтэҕитигэр туох уларыйыылар баалларый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Маннык кыратык эттэххэ, биһиги бу сеть магазинов корона үлэлээбитэ уже эһиил хүүл баһылбытын туолабыт. Бу уже эһиилгиттэн юбилейный мероприятиялар хааланыахтаахтар. Ото Хунтаар улууһун олохтоохторо билэллэр, биһи элбэх акциялардаахпыт, усенан ити иннарас проекторын токкуйдааччыбыт уонна ити усенан благотворительность өттүгэр игин күүскэ үлэлиибит. Оттон дьэ билигин бу атыы-эргиэн кииннэригэр сыана үрдээһинин дьон бэлиэтии көрөр, холобура уонна ити туохтан төрүттээх дии саныыгытый уонна халгыы хайдах барыаҕай бу? Сыана үрдээһинэ диэн в основном эти посредниктар, которые эти именно непосредственно эти продуктаны били фасуйдууллар дебет да именно ити секторга билигин икки бүк сыана курдук эмискэ улаатан ити биһиэхэ улахан туох үөскээтэ проблема диэххэ бабат да ону ити этиэмэтэ ити фасовкалыыр посредниктар кинилэр буоллаана именно сырьелартан итинник үрдээһин барда а так ити хобуоттарга ити хаахар хобуотугар бурдук хобуотугар хыана үрдээбэтэх диэн этэллэр ол иһин буолла ити билигин бородууктанан хааччыйыы да ити республиканы билигин икки тыһыынча вагон уже кэлэн ити Нижний Бестээххэ хөккөнө турар. Ол иһин билиим буоллаҕына ити хыына именно хаахарга бурдукка уонна ити куруппаҕа чайга билигин хыына олус сааһыланан уже урукку чөлүгэр түһүөн хэптин этэбин. Бу соҕотох Хунтаарга холобура хас да маҕаһыын баар дии ону дьоннор этэллэринэн бу маҕаһыын сыаната араас-араас буолар ону сорох маҕаһыыннар кэннэрэ үрдүк онтон сороххо чэпчэки буолар итини ким хонтуруоллууруй? Хас биирдии предприниматель бэйэтэ решение ылынар уонна кини сорох товардарга уже эрдэттэн кэлэн турбут буоллаҕына наценката уруккунан буолуон сөп онто сорохторго буола быһааҥҥа кэлбит табаарга буола наценката атын буолуон сөп ол иһин единый маннык туох хуох билин именно били би маннык туохха эрдэттэн бэлэмнэнэн олорботохпут маннык ситуация ол иһин буоллаан ити сыана ценообразование өттүгэр блин единый пока ценник хуох пока ити по всей России стабилизация цен буолбатаҕын буолуор дылы маннык ситуация олоробут иһин билигин ити прокурорскай проверкалар бара тураллар итиннэ буоллаҕына это хыына. итинник уларыйыытыгар билигин ото биһиэхэ эмиэ ыарахаттардаах хайдах итинтэн ити туохтан тахсарбыт диэн. Например, ити первая необходимостька куорат өттүттэн кэлээһиҥҥэ алтон бырыһыан эбиллиэхтээх, онтон ити Новосибирскай, Москва өттүттэн кэлэргэ аҕыһуон бырыһыан үрдүөхтээх. Онтон биһиэхэ была Дьокуускайбыт, например, бурдуга биэһэн хэттэ хоккуобай буоллаҕына уже наценката үрдүк баа буолар, онтон Новосибирскай киэнэ наценката, например, төрдөн хас эрэ буолбут буоллаҕына били бурдукпут ыһыаната били хайдаара киһыанан хатан туруорбат курдук буолан хаалла. Ол иһин итиннэ олус бизнес хайдаара билигин неопределенный баҕайы. Ол иһин ити ону өйдүөххэ наада билигин ото биһиги эмиэ хыананы били хайыһатыыбыт иһин биир хымнатаһатыыбыт ити рост цен наһаа резко маннык тахсыбатын курдук. Бу билигин дьон холобура предпринимателлэр ыһыананы бэйэлэр үрдэтэллэр диэн ханаа үөскүүр быһыла онтон эһиги даҕаны биһиги даҕаны иһин биир биир продуктаны атыылаһан бука бары аһыыр буоллахпыт дибат да оннуттан бу манна эн туох ханаалааххыный бу ыһыаны үрдээһини уонна кэлин хайдах буолуо диэн ыһыаналыыгыный? Ата ити нэһилиэнньэ сорох дьоно эмиэ сорох ыйыталлар эбээбиттэн тоҕо ити сыананы үрдэтэҕитий, тоҕо бэйэтин сыанатыгар атыылаабаккытый диэн. Ото предприниматель биллэн турар хаһан даҕаны минус ущерб себе иһин биир үлэлиэ суоҕа. Потому что предприниматель элбэх расходу үгэн олорор. Во-первых, это транспортный расход, где-то от наценки кини 35 бырыһыаны төлүүр хэп, онно 30 көрүҥ налог төлүүр хэп, онно то 15 бырыһыан курдук биһиэхэ хамнаска барар персоналга. Онно ото алтыһанан хим бир кыра да буоллар доходка таххан наада бөччөҕөннөрө кини дальше үлэлиир кыахтаах буолла дибат да. Ол иһин итинними өйдүөххэ наада. Онно то хас биирдии ыал кыра хамнаска олорооччу элбэх дьиэ кэргэннээх ыалга ити кыра да эбиллии улахан охсууну оҥорор. Онно ону биһи өйдүүбүт хим биир онно то ити өттүгэр сыананы булгуччу сааһылыахтара диэн эрэнэбит. Дьон олоҕор суолталаах киһи күннээҕи аһылыгар хайаан да атыылаһар бородууктаны бу корзинаҕа уган көрүөххэ, онно биһиэхэ наада үүт, Бородууктабыт сыаната 1776 солкуобай буолла, оттон 2022 сылга МРОТ кээмэйэ 27 70 солкуобайга тэҥнэһэр. Дойду президенэ Владимир Путин пенсияны, хамнаһы уонна социальнай төлөбүрдэри үрдэтиэхпит диэн сонуннарга кэпсээн турар. Онон сыана тэҥнэһиэ диэн эрэниэххэйиҥ.